Okçular! Beni vurun. Şehadet makamı hiç olmadığı kadar yakınımızdadır. Hata edenin gözünün yaşına bakmam, bunu böyle bilesiniz. Yaman bir cenk için nicedir kefere illere baskınlar verdik. Ayrı düzen değişti. Bundan sonra topraklarımızı, obamızı, namusumuzu koruyacağız. Türk obalarının başındaki beyler gaflet ve delalet içindedir. Sen gidip keferenin ümüğüne çökeceksiniz. Şehadet makamına varmadan 10 kefere kellesi almayanın gözümde zerre itibarı yoktur. Öte dünyada da yakanızı bırakmam. Anlaşıldı mı? Buyurun.